kabu hpa, kamung kaja, mungga binra kaw na yawng hpe a lu ai manam ngu shakram dat ai. Dahpawt na ga baw gaw gat ai hte maren dan la na ngu ai ga baw hpe chyawm myit yu ga. Galati laika daw kaba 6 kaji 7 hte 8 hpe hti nna, lam hkum dam myit, Karai Kasang hpe n gawn n sawn di lu na n rai, masha gaw gat hkai ai hte maren dan la na ra ai. Tinang hkum shan hta gat hkai ai wa gaw hkum shan hta na hten byak ai hpe dan la na ra ai. Wenyi hta e gat hkai ai wa chyawm gaw, wenyi hta na htani htana asak dan la lu na ra ai. Garai, yawng a grau htum garai, chyoi pra garai, ngai shakawn myit masin yawng hte matu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau tik htum garai. Ya dahpawt manap, ndai chyum ga hpe yu ai shaloi, Karai Kasang hpe n gawn n sawn di lu na n rai, ngu na lawm ai. Dai gaw Karai Kasang a amu gun nga ni hpe n gaw n lawm malap mali re lam gaw, Karai Kasang hpe n gawn n sawn shabyin ai lam rai nga ai. Ngut jang e, anhte hpung magam gun ai ni nan mung Karai Kasang a amu bungli hpe n gaw n lawm malap mali re jang e, Karai Kasang hpe n gawn n sawn re amu byin tai wa ai. Dai majaw anhte hpung magam gun ni mung, hpung masha ni yawng mung, Karai Kasang a amu bungli hpe atsawm sha gun hpai na gaw, mai kaja ai bungli re. Karai Kasang a amu hpe n gaw n lawm malap mali n rai hkrup na, anhte myit dum ra ai. Ya ndai hti lai wa sai chyum ga ndai hta e anhte sharin la na lam gaw, ndai gaw, tinang a asak hkrung lam hta gam jaw gam ya ai asak hkrung lam ngu ai hte matut ai, anhte a akyang lailen gaw dai zawn re alu sak jaw chye, gam jaw gam ya chye ra ai, ngu ai hpe mahta na sharin ya nga ai chyum laika langai mi rai nga ai. Ndai daw kaji 8 maga hte hkum shan hta gat hkai ai wa gaw hkum shan hta na hten byak ai dan la lu na ra ai, ngu na tsun ai lam ndai gaw, anhte a asak hkrung ai lam hta ndai hkum shan a pyaw daw kadaw ai, Galati laika daw kaba 5 kaji 19 hte 21 gaw, hkum shan a amu ngu ai gaw, hpye ai amu, n san n seng ai amu ngu ai gaw, ngu sumla naw ai, mangdan lawk le amu nga i, dai grai law ai. Ndai zawn re ai, tinang a myit ra ai kaw sha, tinang a sutgan hpe e jai lang asung shawn ai gaw, hkum shan hta gat hkai ai amu tai na, ndai gaw lani mi na ten hta hten byak ai ngu ai hpe dan la lu na re ngu hpe, ndai chyum laika ndai gaw anhte hpe sharin ya nga lam kaba ai mi rai nga ai. Bai nna, wenyi hta gat hkai ai ngu ai gaw hpa baw rai ta? Anhte Galati laika daw kaba 5:22, 23 hta anhte kaji ndai gaw mu lu ai i? Wenyi a asi gaw tsawra ai, kabu gara, ngwipyaw ai, myit galu kaba ai, matsan dum ai, mai kaja, kangka ai, myit nyam ai hte tinang a myit hpe hkang lu ai lam re, ngu nna tsun ai. Ndai hpe tsun ai shaloi e, anhte ndai kaw e, ya ndai kaw matut nna tsun nga lam hta e, Karai Kasang a amu gun ai ni hpe jaw lu jaw sha ai lam gaw, wenyi hta anhte a asak hkrung lam gat hkai ai lam re, ngu nna i anhte lai wa sai bat mung tsun lai wa sai. Ya ndai hpe sha shi matut nna tsun nga ai. Dai majaw gaw, wenyi a asak hkrung lam ngu ai hta e anhte gat hkai ai lam gaw mayat e tsun sai. Karai Kasang a amu gun nga ai ni hpe e jaw lu jaw sha bau maka ai lam, matsan mayan re hpunau ni hpe bau maka ai lam, ndai zawn re lam mahkra mahkra gaw, tinang a hkum shan a pyaw daw kadaw ai lam n re ai sha, hpung a amu bungli ni hta hpung woi ai ni hpe ning rai nna jaw lu jaw sha ai lam ngu ai gaw, wenyi hta anhte a sutgan hpe gat hkai ai lam kaba rai nga ai ngu hpe sharin ya nga ai. Ndai hku anhte a ja gumhpraw sutgan hpe gat hkai ai gaw, lani mi na ten hta anhte htani htana hte seng ai hpe dan la shu na na ngu ai hpe, kasa Pawlu gaw Galati hpung masha ni hpe shadum jahprang ai lam rai nga ai. Dai majaw, dai ni anhte mung anhte a asak hkrung lam hta, anhte lu ai ja gumhpraw sutgan law ai, n law ai, n ahkyak ai, gade sha mi rai rai, gade mi rai rai, anhte gara hku jai lang asung shawn nga ga ta, anhte a kyang lai len hta e, anhte a pyaw daw kadaw ai lam hta rai kun, wenyi lam hta rai kun, wenyi lam hta gat hkai jang gaw asak lu na, hkum shan lam hta gat hkai jang gaw hten byak lu na, ngu ai hpe, asan sha mu mada na, anhte a asak hkrung lam hpe gaw gap sa wa ga, ngu na jahpawt na mungga hpe hpungdim tai, chyeju kaba sai. Hpang wa myit sa, chye wa myit jang, saw lawm saw wa yawng a hpang matu, nang yawng na pra, asak yawng gaw, na a majaw shingmung shingmut na, sumsing hkawhkam ni a wa na hte, nye a wenyi anhte hkrum lu sai. Sumsing mungdan wa a nta hta ngai, htani htana nga lu na ahkang, grai lu la mi ai, grai chyeju dum ai, ngai hkye hkrang la ai wa, du hkaw ga, nang hpe ngai nawku. Nang hpan da ai yawng hta grau na, ngai hpe nang tsawra manu shada. Daw hkam mat sai, sumsing mungdan, chyeju hte sha ngai bai shang lu sai. Sumsing hkawhkam ni a wa na hte, nye a wenyi anhte